Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorí. Aziya cúru goijjum de grade 1 or akéngtir gáhaji loiré ki goijjum, cúru gorim. Yar age céc gorí felaiyí de akéngtir gañe céc ói giyói. Aziya cúru goijjum de akéngtir gáhaji loiré ki goijjum, cúru gorim. Cúru goríbar agottú eçé hodin sába asé, añára sábagin saá felaiyum. E sábaginor mazé dahá zadde góror guccí thiyar dóilla lager, femili hoóderi. Metazu femili, mane góror mazé zedún asún bekkúnore hoóde femili. Te aziya inor babute añára ki goijjum, sobok saiyum, sobok cúndor goríyore no taniyore saiba bóliyore acá gorí. Fori sai, gáhaji. Metazu ne mesezu. Metazu ne mesezu. Metazu mani femili, góror guccí thiya. Mesezu mani foriso dim. Hoóde añáre góror guccí thiyar foriso diyum. Yiáttun fottóm cúrur mazé sel mari dahádde, ibá óilde mackor, siyaye hoór. Siya metazu ma. Siya pepe meme. Siya zenene. Tatami dui si jare. Yiáttun mackore hoódde, siya metazu, hoóde seraró góror guccí thiyar mazé, seraró femilir mazé, siyar hoóde baf asé, ma asé, siya zene, siya hoóde mackoror bou. Tatami dui, e fua, maiyafuain, morotfuain, fuain cuain ókkolore si jare hoóde asé. Zerfaya asé, morotfuaye asé. Kekele do, metazu ma yokwe, ó fuain ól, tuáñr femilir mazé ká hoiyóre yá mackore sual goijjé de. Kekele do, metazu ma yokwe, ó fuain ól, tuáñr femilir mazé ká hoiyóre yáttun mackore yá fuaindóre hoiyé de. Ebela fuabáye ki hoó sai? Táye, táye hoódde fuar uzu sel mari diye fuaye hoódde. Táye, metazu ma do, bubu bua bua, pepe meme do ci jabare. Fuabáye hoódde, metazu ma do, hoóde añáre góror guccí thiyar mazé, bubu bua bua, dada dadi, pepe meme, hoóde mamma de baba, do ítara ci jabare, hoóde asé. Endilla hoiyóre fuabáye hoiyé. Samiyana settir mazé zaci. Ebela maiyafuabáre sel mariyóre daháiye, maiyafuabáye ki hoó sai? Tamiga, bubu, u u, do do do, metazu ne, nebare, cing. Maiyafuain de tolla bóliyóre cing hoiyóre hotá yían hoiyé de. Tamiga, hoóde añár mazé, bubu, hoóde dada, u u do do do, endilla hoóde hálayo hoit faribá, fúyo hoit faribá, yíanttú honó kessú nái. Fúyo hoit faribá, hálayo hoit faribá. Yíanttú mamuyo hoit faribá, sasayo hoit faribá. Onora ziyán bála lage yían hoit faribá. Yíanttú mamu, hála, metazu ne, e femilir mazé, nebare cing, hoóde añára hoóde táki. Aññí hoóde, añár dada, añár mamu, añár mami, ún loiyóre aññí góror mazé táki. Fuabáye ki hoó sai ebela? Cendole piyo cinde, fuabáye hoódde, ítare sel mari de, hoóde añáttuno hoitó mone hoór. Morotfuabáye hoódde, cendole piyo cinde, añáttuno hoitó mone hoór. Ailla kaloiyóre sai. Kele do metazu accon, piyo jado, ó fuain ól, tuáñr góror guccí thiyar femilir. Metazu mani femilir, piyo jado, hoóde hoó sai. Kele do metazu accon piyo jado, hoóde fuain ókkol tuáñr góror guccí thiyar hálot ókkolore hoó sai. Góror femilir hálotoré hoón. Ebela duwáttu aiyé maiyafua de morotfuaye ki hoódde sai. Acin cen piyo ce yaong, hoóde ekzone ekzone ki goijjum hoiyum. Nisottú zai. Aténce tuabi piyo jame, aténce hoóde kalasor muúntu neeliyére hoiyum. Sagago ye ye ce ce piyo de jabila. Sagago ye ye ce ce piyo de jabila. Hoóde hotáre hoóde ador muhábbotor sáñte hoóit faijjí de no na hoiyóre ki goijjé hoiyé fuainnúne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.